Setan Agung untuk merencanakan apa yang dia akan kerjakan atau sebagai agenda kerjanya untuk esok harinya. Wah, kali ini mari kita sama-sama untuk menunggu kehadiran daripada para punggawa-punggawa daripada kerajaan. Urusan hadir di Balai Paseban, yaitu salah satu patih dari Kerajaan Indra Pastika. Dan nampaknya akan hadir kembali di Balai Paseban Istana, yaitu Tamtama Utama Kerajaan yang bergelar Mangkubumi sebagai wakil daripada Sang Prabu. Itulah gelar Mangkubumi atau yang disebut sekarang wakil daripada kepala negara. Mangkubumi dan juga Mangku Negara yang sudah hadir di Balai Paseban. Mereka berdua adalah tamtama utama di kerajaan yang pangkatnya lebih tinggi daripada punggawa yang lain. bapaknya lagi bergegas menuju ke balai paseban, yaitu putra kedua daripada Sang Prabu, yaitu Dharma Sakti. Dharma Sakti adalah putra kedua daripada Sang Prabu Indra Bayu. Dalem Jati Daerah Raja Indra Parikesit. Yang memegang tahta kerajaan ini berjelas tiga. Mempunyai dua putra mahkota, yaitu Indra Jaka dan Indra Sengsara. Paman Patih Mangkubumi dan juga kami Mangkunegara, Adi Dharma Sakti. Aku bangga kepadamu karena kamu sudah hadir di Balai Paseban. Tinggal sekarang kita akan menantikan kehadiran Gusti Prabu, yaitu Rama kita. Mari kita bersiap-siap untuk menunggu kehadiran daripada Sang Prabu. Di istana keraton kerajaan Astina, para penggawa-penggawa, Mangkubumi dan Mangkunegara, serta dua putra mahkota kerajaan, yaitu Indra Jaka dan Indra Sengsara, sedang menunggu atau menanti kedatangan sang putra, sang ayah, yaitu Raja Indra Parikesit di negara Ngastina. Adi Dharma Sakti, Mangkunegara, dan juga Paman Mangkubumi. Mari. Astina ini. Aku adalah seorang Raja Indra Parikesit yang memerintah segala penjuru barat, timur, utara, dan selatan. Namun ini aku bertanya kepada Abang Mangkubumi, bagaimana pendapatmu, Indra Jagat? Ampunkan hamba, Rama Prabu. Sebelumnya hamba mengucapkan terima kasih jika memang hamba dimintai pendapat. Hamba rasa apapun bentuk kepemerintahan di kerajaan, kalau tumpang tindih dengan rakyat, maka semuanya itu akan pincang, Rama Prabu. Usul hamba, dengan adanya Mangkubumi dan juga Mangkunegara di kerajaan Ngastina ini, anakku. Nah, jadi begini, Ayah. Tentang tugas-tugas yang tadi ditanyakan kepada kedua perwira kerajaan atau petinggi kerajaan ini sangat-sangat pincang jawabannya. Jika memang demikian adanya pejabat negara yang tidak tahu apa kebutuhan rakyatnya, maka negara itu akan segera rapuh, Ayah. Tapi mohon ampun sekali lagi, Rama Prabu. Hanya itu pendapat hamba. Tolong dipertimbangkan dan dikaji. Karena walau bagaimanapun juga, Rama Prabu adalah junjungan hamba sekaligus raja hamba di kerajaan Astina ini. Demikian pendapat hamba, Rama Prabu. Bagus sekali pendapatmu, anakku Indra Jagat. Sayang, aku mau merokok. Kok kamu tidak jawab aku dengan segera, Paman? Sekarang aku tidak boleh untuk segera keluar, Paman. Iya, apa dimaksud, apa dituju saya bisa keluar? Tentu sekali ada, Paman. Iya. Kalau tidak ada, Paman, tidak mungkin aku panggil kamu. Bintul, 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 bintul. Paman. Ya. Sekarang aku tunggu kamu di sini, Paman. Iyalah. Baik, Paman. Iya. Kamu sedang epak celana, Tuan. Baik. Satu ketika, aku panggil kamu. Aduh, tuanku, sabarlah dulu, karena ada sedang pak, pak, pak. Baik, Paman. Tunggu juga segera, Paman. Iya. Selamat bedait leq taoq takaq niki. Senin tiang lanjutang permainan tiang, tiang nunas maaf beribu-ribu maaf. Ye lebih lalo atau kurangan lalo, sengaq wah ye rue taoq. Berarti mame untuk kene lenge. Bapak cewek-cewek dia aja naksir. Lu kencui cas mau. Semalam aku Marion ni, emang harus banyak naksir cewek-cewek, tapi Icos no time for love you. Malamnya meremiu, penyelon dia gagah orangnya. Wuh. Nah, bareh bejoraq julu nggih dateng boyasan meden no. Raden, mana taoqnya? Saya sudah datang-datang di sini. Nah, kalah-kalah jok gawah pat ini. Ruan langan iki. Aroh katula. Raden, di mana taoqnya? Ah. Piring tepoyaq dodon ndeq tu. Bareh mangka-mangka ja bareh. Ndeq ketawaran ini. Wis jari linmas leq pemilu no. Ndeq tao jari bapak hansip. Tembak di tempat doang. Deh. Wah, saya tidak mau repot. Saya hibur diri, bareh. Bareh mana-mana datang nang bareh. Oh, tiada berguna. No, kade dan cinta. Kau mengharapkan kasihku kembali. Oh, baiklah kau cari jalanmu sendiri, sudah kau menanti. Biarlah ku tanggung semua derita. Derita di jiwa selalu terpisah. Derita karena aku putus asa, penawar tak guna yang engkau berikan. Oh, aduhai tak guna kau menyesal yang telah terjadi. Jadi itu merangkak. Ini gaji. Gaji mande lu dengar dengan pelik kan. Iya, warung caleg stres ngono. Halo sayang. Laun mesaq pelik. Oh. Dembeng bangket. Halo sayang, aku cinta padaku. Oh, gade. Yo, pada main jatuh cinta nih, yo. Maksud ngelak. Pada jatuh dengan banget tuh. Yes. Silaq napi gawen bagi pandika ya. Kelap itu nyelong-nyeleng. Bawaq tu tepeta, bawaq tu mbani rame. Atasan et Muhammad tu. Ambengan-ambengan. Ne taun tepeta, ne taun mbani rame. Ne, lain kalah-kalah pengurus Kinodo. Kaki. Stres wah ne japun meninggal gawe diri. Lagu aneh. Tunggu 5 tahun yang akan datang pasti menang. Namun dia setelah kalah tahun itu. Masjid lain nyumbang si speaker dia mendek menang. Lalu pedun speaker anu. Dia pun jago. Beramal ni jak semakin jari. Neneq kaji beramal lalu gaet. Cano kena dengan dewa si dia batu. Dengan aneh. Kecewaan aneh. Gitu saja kok marah. Jangan marah, sayang. Jangan marah, sayang. Aku kan bercanda. Lu begitu saja kok marah. Lu begitu saja kok keki. Padahal cuma bercanda. Mengapa diambil hati? Lu begitu saja kok marah. Lu ngendak-ngendak. Ayo, tuh. Nyanyi, nyanyi. Maka, betul lah. Baru kan aku nyanyi yang diri. Pada gawe jauhan diri. Oh, ini jabar eno. Ngoden gitu, dulu membare. Itu mungkin putih tahu sebelah lalu no, itu jadi murah kerokean. Nah, muka bicara sini, muka sini baik. Batu-batu, wong damai. Melintang duduk tergejah, duduk menjek-kenjek. Eh, neneq kaji. Sini, sayang. Dirimu aku kasih nama Mardiana. Kaulah Mardiana pacarku. Dia senyum berkelak betul. Diri nanti kekecup jago. Masa dupar kumap itu jago-jago ngelewos mambu itu. Ayo sayangku Mardiana. Mardiana, Mardiana, bibir tersenyum merah delima. Mardiana, Mardiana, ku jatuh cinta tergila-gila. Asik. Wah, ada si kolera. pisaq gede. Ini orang mele ni. Badan dia kau belolot kuat lalu ni dekan dia. Nang naraq aku dengan gorok bembe, dia kan dengan ngelo. Apa kata? Anu. Apa yang kamu katakan tadi itu, Bos? Ndaraq dengan gorok bembe, jadi awas dengan nyenger. Tuh, elongan oleh bawaan sekecil. Mungkin kamu tidak tahu apa namanya itu, Bos. Bembe. Iya, memang bembe, bembe, Bos. Bembe. Tapi gurau yang kamu katakan tadi itu apa, Bos? Segera pasu. Apa? Segera pasu. Coba kamu sini. Ada. Aku perintahkan kamu ke sini, Bapak. Sing ada badaq kena bembe, kena nyadu. Pasu muni pemilih sini, anu. Sini, sini, sini. Ada. Loh. Wah, nyampen deh. Aku perintahkan kamu dengan rendah hati, Bapak. Sini, Bapak. No, dua empat, pasukan bodrek, kena apa? Jangankan segitu, Bapak. Lebih banyak dari itu, Bapak. Aku pun tidak akan merasa takut. Nah, beres ya kawin nyibak nih, no. Benar kamu, itu punyanya kamu, Bapak. Yang belum dinikah. Oh, begitu. Sekarang kamu ke sini, Bapak. Yang kan be. Sini. Wah, paling aku nyengar. Baru dia tempoh dia mele. Sekarang dengarkan aku baik-baik, Bapak. Dengah jadi akan dia sudah dah, kentoh pada lain. Loh, apa kamu mau sakit juga, Bapak? Bapak? Kekurangan tuh. Oh, rupanya kamu mau sakit, Bapak. Saya sakit, gemes sakit. Lihat ini, Bapak. Kalau kamu tidak mau sakit, Bapak, kamu harus dengar seperti apa perintahku itu. Bapak. Berapa mama ruan aku, aku orang gagah. Ayo, pulang. Dia mau bayar kepokok. Segera genter baru nu. Ah, tahu, tahu, gitu. Rupanya kamu benar-benar tidak mau mendengarkan perintahku, Bapak. Benar kamu tidak mau, Bapak? Hei! Tidak. Benar kamu tidak mau dengar aku, Bapak? Sekarang bakat, dia kena bakat. Hei! Nara bayi dah. Bukan mau pindah. Apa? Nah, apa kamu tidak mau seperti itu, Bapak? Anu. Apa? Apa? Mele ben nyampah leq maru, apa sih mat omongan? Tentu sekali tidak, Bapak. Angkat dong, Nek, kau iki sede nganu dengar. Makanya kamu dengarkan aku, Bapak. Dengar! Kurang ajar-ajar, kelas parah, pakai salah peterus. Ketu marah peterus. Jangan salahkan aku, Bapak. Anda kira ngajak-ngajak. Lalu? Wah, ya, kirim peterus sembang cucu. Terus? Nih, nih, gua nih. Baik. Aku mau seperti yang kamu katakan itu, Bapak. Tetapi kamu harus dengarkan aku, Bapak. Ya, kan beda. Makanya kamu ke sini, Bapak. Yeay! Bukan terlalu rapat, Bapak. Kira-kira enak di sana lah gitu. Ngone nyanu bani di sini. Jadi kamu berani, Bapak? Ya, pura-pura. Oh, jadi kamu sekarang ini, Bapak. Aku dengar dari mulut kamu itu sangat boleh sekali, Bapak. Lo ede dengan siap. Apa? Lo ede dengan siap, ini begogoan siap, temen burung bejaguran. Oh, jadi kamu harapkan seperti itu, Bapak? Iya, kalau nangis. Kalau aku coba. Ada tidak? Ada tidak yang seperti kamu katakan tadi itu, Bapak? Nggak. Nggak ada. Nah. Makanya kamu harus tunduk di perintahku, Bapak. Coba kamu ini. Anjak, lu ambil rakyat aku, gitu. Apa? Lu rakyat aku. Weh! Aku perintah tabok sini. Apa anjak? Loh. Lemban angen mana? Bukannya aku takut sama kamu, Bapak. Coba rakyat aku kelueq ngene pendukungku. Suka mele nyalek kuwi nu pasti tae. Kamu apa ini, Dek? Jangan kamu takut-takuti anak orang, Bapak. Sini, Bapak. Oh iya dulu, oh iya dua rudat kan nih. Rudat ini batur. Sudah, Bapak, sudah. Sini, sini. Oh, apa sami suku ini? Itu gono nih. Rupanya kamu bandel sekali, Bapak. Lah, singannya dendis, kok dipopak-popak. Aku persilakan kamu. Sana, Bapak. Janji. Iya. Dong tadi doang yang ngepuk, kalau yang bareh payu, udah pada sekeh. Itu sanu. Mari kita berkesibah. Tung, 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 kutangkan dulu. Tung, tung, kutangkan dulu. Eh, mana ada itu yang bunyi seperti itu, Bapak? Kesibah. Kesibah. Siapa yang punya kesibah itu, Bapak? Itu Maradasah tuh, kagak kesibah. Apa? Itu Maradasah. Maradasah? Iya. Aku rasa baru sekali ini aku dengar namanya apa yang tadi? Maradasah. Maradasah. Tapi aku baru dengar ini, Bapak. Tukang aja kulit mata haram. Mata haram? Iya. Itu juga aku baru kali ini aku dengar, Bapak. Tidak ada yang bernama mata haram, Bapak. Lagi nggak ketinggalan zaman dari zaman now, anu si Toto. Oh, jadi benar itu benar ada, Bapak. Yang namanya mata haram itu, Bapak. Iya, mata haram. Iya, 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 dah, nggak dengan tauliah tuh. Kalau kamu? Itu baik dia tuh tauliah tuh. Lagi-lagi tauliah, Bapak. Wah, nih, pasangan. Berarti kamu mengatakan aku ini tidak sama, Bapak. Ndeq. Hei! Cuma harap tuh dengan tauliah terus. Dia minta lulus tauliah, pasangan sungkuq, menu, beduin jambul letih. Mau tanya ke, wah, mau gelar, no. Awis sudah, ini depanan, no. Ini kepasangan sungkuq, no, lalu awis sudah. Awis sudah? Iya. Lagi-lagi kamu bilang awis sudah, Bapak. Bener meno. Apa itu benar, Bapak? Paling pelopor-pelopor merebut, mana yang muka berogong. Tetapi baru kali ini aku dengar yang namanya awis sudah. Nggih, leq mata haram. Misal, tauliah tuh, pasang sungkuq. Tauliah mata haram awis sudah, Bapak. Nggih. Mau gelar itu. Terus, kalau aku boleh tahu, gelarnya apa, Bapak? Sarjana Langkap. Kok ada namanya Sarjana Langkap, Bapak? Nggih, lamunan senine kerja, mau nendah gelarnya, wana, awis sudah tuh mata haram. Apa gelar istri kamu, Bapak? Dokter Rendat. Dokter Rendat. Nggih, dia sarjana. Kamu sarjana langkap. Nggih. Mana yang benar ini, Bapak? Aku waktu kuliah anu araq dosen, karena ibu guru Papu Nurima. Apa? Ibu guru Papu Nurima dosen keno. Elah kebingis, Raden. Kalau aku boleh tahu, Bapak, di mana kira-kira tempat tinggal ibu gurumu itu, Bapak? Betul, ya, oleh, dekat jembatan Rambangan, ya. Oh, seputaran sini, Bapak. Terus, Bapak. Aku sangat kepingin sekali mendengar ceritamu itu, Bapak. Oh, sok bukan telat sekediq, ya, kepenganjeng, luah Muhammad. Apa? Muhammad kepenganjeng. jawaban. Nggih, harus tepat waktu doang. Oh, terus? Sekali wah ketelat. Mu anu ning kene. Ijo, tiang ibu guru Papuq Jurimah uni. Lamun tame sekolah kamu jelo Ahad, tame sekolah kene jelo Senin. Goblok banget kamu cerita, Boban. Mana mungkin ada masuk pada hari yang itu, Boban? Pelajaran istimewa mau keles muni. Oh, itu pelajaran yang sangat bagus, Boban. Oke. Di keles, apa itu, Boban? Di keles. Lamun kanak-kanak kan ulu, kanak-kanak sekolah SD kan, demin bare galeng-galeng tuh tame malik sekolah ya kelesnya. Apa? Kalau sore itu sekolah keles, Boban? Mau anu ning kene ke. Kok aneh sekali aku dengar, Boban? Nu aneh doang, serba aneh itu, nanti sekolah kuliah no. Nah, terus ceritanya yang tadi apa? Itu, tiang ibu guru Papuq Jurimah. Kamu jelo Ahad tame dendeq kawih celana pramuka. Berembe kawih ibu guru? Londong entan. Nah, lagi-lagi kamu ini mau tipu aku, Boban. Ya, cerita endah ni endah. Mana mungkin orang segala itu pakai kain, Boban? Ya, wih, dah tesuruh. Kemben ibu guru. Ada tak molah nulis. Dendeq nulis. Memangnya kalau kita pakai celana panjang, Boban, kita tidak bisa menulis, Boban? Ya, udah ketawa, jangan kelalahan, kerjain dah. Tapi aku rasa, Boban, itu lebih baik, Boban. Uparan tebeng tokol leq meja kursi meneh. Terus kamu duduk apa, Boban? Mbe tebelondong tak suruh. Berembe kentan nulis ibu guru Papuq Jurimah menentang. Ngumang entan nulis sunu. Ngumang menondak nulis. Tahu kemana ya nulis ngumang? Apa aku boleh percaya dengan perkataan ini, Boban? Apa cerita kayak ini ya pengalaman tuh. Terus ibu guru kamu itu bagaimana caranya, Boban? Iya, tak tesuruh mau kembe pun seranah ngumang ibu guru Papuq Jurimah. Ada yang solah tulisan muni. Oh. Terus nggih. Dene tame jelo Senen, jelo Ahad tame anu kauliah kamu ni. Nggih, telat semendak, Raden. Terus dalam ketelatan kamu yang sedetik atau 2 detik itu, Boban, kamu dihukum atau tidak, Boban? Angka iya telat kara 5 menit doang. Assalamualaikum, ibu guru Papuq Jurimah. Sini kamu, nguni. Oh, buka nek lawang sekolah dia. Yang kecedong otak mulu melekat, mulu kecerit lolor mulu. Oh, jadi seperti itu kamu tempatmu sekolah, Boban? Nggih. Baik. Sekarang gini, Boban. Dengan otak melekat yang coba ini kecerit lolor. Sudahlah. Mungkin kamu Baik. Sekarang aku puas dalam penjelasanmu itu, Boban. Iya, tetapi begini, Boban. Iya. Aku lihat dari tadi kamu sendirian saja di sini, Boban. Iya. Apa kamu tidak punya adik atau kakak begitu, Boban? Ndaraq kakak, laguq adiq doang, bedue laguq lain amaq, bareng inaq. Kalau memang benar kamu punya adik, kenapa kamu tidak bareng keluar, Boban? Anu, sengaq no, lekatan manusia no, sengaq itu sekeq amaq ke. Ni aja lima amaq. Banyak sekali dia punya ayah, adikmu itu, Boban. Rembean kan dia lima amaq, basuh nginaq ke selapuq tu lebih dengan nyampe. Oh, lagi? Oh, jadi seperti itu, Boban. Nggih. Baik. Begini, Boban. Nggih. Walaupun demikian dengan adik kamu, Boban, atau adik kita, Boban, ya, kita harus terima dengan apa adanya, Boban. Adik itu tetap seperti adik kita. Nggih. Sekarang, aku tugaskan kamu untuk segera berangkat untuk menjemput adik kamu. Oh, iya. Aku tunggu sejenak di sini, Boban. Harus tempuh, Pak. Iya, Boban. Nggih. Silakan, Boban. Dong. Oh, kembung. Belai dengan langkah nyoblos ni masih lalu pete anu. Pete dukungan. Kajian nang peronganyongan ni. Bung. Mbe laiq aran. Ni taoq. Kebara dapil anu leq Sakra Timur, Sakra Barat, Sakra Induk. Partin ku selaq di partin. Sai bae Mas Lecok. Ape? Musik kangen. Hah? Musik kangen. Sai nentang? Beben sehari-hari. Anak batu. Sai suruh nyalo. Keridoan dengan Mas Peleq. Menang-menang perasa. Oleh gubernur, ane temputan rurung idarat Lecok lainan. Side doang batu mate Lecok, batu mate de Lecok. Malik nyandeng, ni datang kaku, kancep 30, bani ne bayah saya ke, bayah, makan-makan setolah mau. Agak setolah. Ambek. Mate becengi. Nasi ngana 30 janji Mas Dolang mau. Masjid, ya kejebak aneh. Nah. Masyarakat te ndaraq pilih. Lamun solah, naik lamun masjid. Lebih baik ke kawin. Aku yang nempuh. Raden. Kembe Raden. Ini macam-macam kamu ini. Ada sedih macam. Mahal bodrek kan nih. Agak nenek. Eh, ini nih, ini ada kota panas itu nenek ini ketemu. Eh, daripada ke susah, baik saling hibur. Awan. Nyanyi ya. Kalau kacamata gitu. Tidak. Pasang panjang berjoget memang tuh. Nah, aku pasang nanti. Iya sih, begaya waktu bisa nyala aku. Betaun kan, Bro? Momo, betaun tuh ya. Beli, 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 beli tahu. Ayo lo. Jamin kalah-kalah lulu nyium kembali. Bom. Apa nih? Lain lalu. Makan dong kupas masjid. Oh, parang kerja kubah masjid lalu. Paling sing tangga. Ah. Pulang lah kacamata nih, ini coba kacamata. Ah, nyanyi. Ya, seperti baju-baju. Dua jana di baik rokok. Yap, ada jaga ini ya. Kita. Hah, gawe nyiwaq. Pasang ngono gitar ini baru. Tong dang deng dong neng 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 nang nang neng nang nang nang. Ketok dong. Senar. Wah. Entar uli nenda, entar dia meeting. Bare pas, bare. Ngomong. Tuhan. Jam pira jane ya? Betua masuk untuk ngembang. Tuhan, lu maha besar arti. Wau, sai nak kena lain nyain dan nu arti lagu mele ngebang semenian waye. Iya nih, kita mele-mele. Au. Enak dua utama. Aku sekali pok pada donyok. Ada seperti si papu. Nah. Aja. Tolonglah hamba-Mu. Sai baik mas tolong. Wah, tuh. Biji ni lagu Toma. Dari sengsara. berbahagia. Karena cinta. Tidak mungkin. Oh, inaq ejaq, oh, amaq, tetangga kau belage, kau dai jaq belage, kau tuaq ate gole-gole. Sirup jilbab putih, sabab kesucian. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Perdamaian, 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 perdamaian. Perdamaian, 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 perdamaian. Maka jangan bergadang kalau tiada artinya. Jangan boleh saja kalau ada artinya. Mungkin baik zaman kita nyali. Mungkin baik zaman kita nyali. Maraq kita, maraq kita bergerak. Asik. Maraq kita, maraq kita bergerak. Apa susahnya dari jalan ke mana-mana? Asalkan senang, tiada orang yang melarang. Hati senang walau tak punya uang. Hati senang walaupun tak punya uang. Jatuh cinta, ayo, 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 arisan, ayo, cendol jadi, ayo, kita hulu, ayo, kita nanti, ayo, kita waktu, ayo, kurang ajar, ayo, kalau super, ayo, kalau kosong, ayo, kosong hitam, ayo, kamu dapat sekian, terima kasih, sekian, terima kasih. Punya laga di dalam piring, cowok empat, jangan lalu ngaji, ente tahu baju kita, kita, soroan, kacau, kotoran. Baik, benar. Terus, ah, main apa? Kalau kan doa, no. Kan jelas. Lah sekolah. Hah? Lah sekolah. Kamu sedih, dia ketahuan alif bengkok. Ini kita alif bengkok, alif bengkok. Anjing ngaran. Wah, TK. Hah? Nyanyi dari gonggong. Dia kena heli, gong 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 dia. Kemari gong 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 ni. Tes. Heli. Sampai jadi. Aja, aja. Heli. Kemari. Pas. Ah, nyanyian favorit le SD lah itu. Pas sama langsung. Hah? Pas. Oh, lah sing harus nepak. Wong lah. Ku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Heli, kemari. Ayo lari-lari. Heli, kemari. Ayo lari-lari. Ku punya anak katok, ku beri nama Mudok. Mudok. Bakso, kata gonggong-gonggong. Anu meong apa ni? Meong. Anu bebek. Anu manuk. Anu bakso. Bakso. Tapi bakso, bakso. Saya jawaban diri. Nyanyian di. Eh, saling ganti, Mas, saling ganti. Tahu. Saling ganti. Anda siap di luar. Ku punya anjing kecil, nama Hedi. Heli, coba. Ini jauh bakso menu. Nggak milu-milu. Aku terus giliran. Apa nih? Kemari. Tapi dia anyam. Entok nanti sepuluh, ndi adik kasih tahu. Aku udah bareng mati bareng-bareng itu. Lempar. Eh. Bacang surat. Dia kena surat. Iya, hasil lu kirim banget surat. Nurimah. Kaye. Balik mesaq sai suruh ndeq sekolah, anak meong garong. Kata meni nyalek, sai bayar pelek. Masuk gua kayak kene. Beling-beling tulisan, Bu. Apa yang tulisan, Bu? Apa yang langsung hidup dia nulis? Apa yang ngembung tulisan? Ini baca aku. Lampun. Lampun. Ini, anu, skip dulu. Lampun, tidak nulis. Ah. Kepada yang kepada untuk kepada. Jadi susah dilawan dengan buta huruf. Oh, kakak kembung. Aku betul-betul tidak pernah tidur. Dia tahu meri mana ini? Kena basuh. Itu meruk. Aku tidak pernah tidur. Ini gak apa-apa gigi. Banyak bare baca. Aku tidak pernah tidur tadi malam. Bukan karena aku sayang atau gimana. Karena di rumah selalu banyak nyamuk. Salah ini nulis, salah ini nulis. Meong garong, pada jadi ngangen. Berangkat sini. Salah ini nulis. Gitu. Aku dia baca, aku baru nulis salah lu. Ya, robek doang. Tapi aku tetap cinta padamu. Kaget, kaget. Menceritain aku tetap cinta padaku, ini, ini. Salah. Basong ya, baca ini. Panjang. Aduh. Wah, berubah nasib jari Adam atau calon DPR di nini. Dia berubah nasib, aku jadi raja side bang. Ini beak. Paham? Paham? Sini. Mana yang kasih mati ya? Darah aku mungkin ganda. Paham? Come here. You know, come here. Nilai. Ndeq tao nilai kemari. Paman, saya mau tanya kamu, Paman. Sudah kawin atau tidak, Paman? Pas maru paku semiun ruan dong tande. Paman, kalau sudah kawin, Paman, saya mau singgah seninemu semalam. Iya, ada pun baso ngene. Apa? Orang-orang. Ade, ada apa, Paman? Buka kena kamu anak gode. Habis siapa lagi, Paman? Kamu jaga di luar, saya mau masuk karena saya masih pinang otak saya. Bare dateng Raden, Bang. Biarkan Raden datang, Raden tidak ada, saya sudah tirok-tirok di luar. Entah nyesel. Apa itu nyesel? Saya tidak tahu namanya nyesel. Ade. Ada apa, Paman? Kalau minta uang, Paman, saya sudah kebisan kepeng siq ngebuk. Ade. Ada apa, Paman? Ada di. Ya, Pak. Jaga ya, kamu tidur. Ya, jaga. Tidur. Mati, Mbak, ya. Apa? Baca mati. Apa? Terus. Terus. Jaga ya. Yang benar. Nah, kedua dah, yang kau jaga, kau jawab. Jangan ngerumut. Kamu yang benar jaga ya. Benar-benar jaga. Jaga benar-benar. Apa hilang-hilang? Ya, ini lawan raja. Kesemelahnya. Ya, ini sembarangan ini. Kamu memang bisa lecok bacotnya. Apa itu bacot? Nih, ini papa. Kita arep bacot. Mantap badan nih, ini papa nih bacot. Makanya ya. Minggir, minggir sana, minggir. Nah, bacot. Iya, Ratu. Masa beda, Ratu? Weh! Jodoh, itu mati. Lupa dengan dia kepada ini. Sini. Ini baru. Kamu. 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 Ini, ini, ini. Sana kamu sini, bawa. Silakan kamu sini. Sing langsung sekalian, sing aku doang di luar. Mau lalu kan sama kode sini. Lagi. Apakah itu adikmu, Bapak? Iya, adik saq lime amaqne no. Oh, jadi pantas dia bersikap seperti itu. Ane coba mari gede muda sompal lagi dengan terus. Mundur lekakan, Din. Bapak, itu kamu dulu aja, Bapak. Sekarang kalian berdua dengarkan aku baik-baik. Ini bukan aku nih, baru seru-seru doang gawe. Kamu kenapa, Bapak? Jadi bani-bani oleh luar. Maju dah. Apa ada saut-saut sandal? Saya melentong. Siapa, Bapak? Saya jago dia tambah ke atas. Oh. Lalu aman aku. Bukannya kamu tadi, Bapak? Ini kuah tadi dia. Nah, lalu mau jaga. Sekarang kamu duduk di sini, Bapak. Iya. Bagus. Nah, sekarang begini, Bapak. Iya. Kalau memang adik kamu sudah ada di sini. Iya. Kenapa kamu paling sedih? Apa itu, Bapak? Anu, apa? Loh. Aku? Kakak Mila baru, kan ya? Kasih nyanyi ya, Bang, Bang, ini. Alhamdulillah. Sungguh. Sekarang kalian berdua dengarkan aku baik-baik, Bapak. Yo. Coba nginjin, anu, latihan deh. Sungguh. Raden, sing bener apa? Rupanya kamu yang lebih bandel, Bapak, daripada adikmu, Bapak. Raden, sing bener apa? Makanya kamu ke sana, Bapak. Raden, Raden, nganggu. Makanya kamu. Raden, Raden, Raden. Baik. Sekarang di sini, Bapak. Kalian berdua harus dengarkan aku baik-baik, Bapak, ya. Berhubung ada sesuatu yang akan kusampaikan sama kamu. Dia jangan ngangguk doang, mau peti mau, deh. Adiknya itu. Rupanya kamu sangat bandel sekali, Bapak. Ini, ini, ini. Hei! Apa kalian? Lepas gandeng. Lepas gandeng. Kayak ini, nih. Gandeng. Hei! Masuk, kamu, Jak. Mana ini, Mil, lepas, gode. Apa? Mana gode, gode? Kaji-kaji ke gode, gode. No, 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 no. Kamu? Agak lepas dia. Gandeng lepas, bakso. Oh, lagi nanya. Kembung kena dengan baksonya doang. Makanya kamu ke sini, Bapak. Begini, Bapak. Sekarang dengarkan aku baik-baik, Bapak. Sekarang dalam keadaan kamu berdua sekarang ini, Bapak. Bagaimana kalau kamu akan dijatuhkan hukuman dengan berbaik-baik di depan, Bapak? Apa kamu berani lawan aku tuh, Bapak? Bani kedua. Kamu? Bani tuh. Bagus. Kalau begitu, Bapak, mari kita mulai, Bapak. Gila. Ujar rumpi-rumpi, ya bibir berai. Nah, sekarang Paman, dengarkan aku baik-baik. Menurut kata orang tua yang lebih dahulu, Paman, kalau orang jadi Paman itu tidak boleh bergerak dan sekalipun makan, Paman. Belum aku bicara sudah. Wah, dia kanak dia mangkat itu begantung. Setahun doang dia lah. Bagus, Paman. Nah, itulah jadi patung, Paman. Kalau orang jadi patung begitu dia banyak bergerak, Paman. Begitu juga dengan, mana ini? Kok patung bisa pindah tempat, Paman? Paman! Kok bisa pindah bukannya tadi? Mundur, mundur, mundur. Mundur. Mundur, mundur. Kamu tidak ada di sini, Bapak. Kok mukanya pindah ke sini? Bukannya tadi kamu? Loh, kok bisa patung bergerak? Hei! Kau tak buka lah. Obat kan no bebek, nah. Apa? No bebek, nah, nih. Ya. Silakan kamu ngomong. Itu duluan. Iya, silakan. Kamu terus kamu buat. Satu, satu, ibu buka pintu. Dua, dua, ayah buka baju. Selalu mencari-cari kamu, Bos. Tilu jadi satu, satu, dua, tiga, punya adik baru. Tuh, tuh, lama-lama jadi. Banyak kan, banyak. Kok main cari-cari kamu, Bos? Ini nyai dia jadi ketua orang, tuh. Ini jadi sampai kembe-kembean. Lalu bagaimana menurut kamu, Bos? Bisa kewa. Sekarang kamu kan sudah, Bos. Pakai adikmu, Bos. Tuh, kan gede-gede. Mah, coba berahu. Jangan bisik-bisik. Saya sudah tahu. Tuh, kata ngatur, lama-lama jadi patung. Aman. Kok patung dites sama pisang, Bos? Wow, iya demeng. Baik, silakan, Bos. Apa terbang latihan? Ya, Mbak. Nyau. Bapaknya sangat cepat sekali. Kapal latihan. Bonga. Baik, kali ini aku kalah sama kamu, Bapak. Teruskan, Bapak. Wow, wow. Apa ini? Eh, Lande! Ada apa, Bapak? Ini muni baru lagu kurang. Aku ngontor kin. Putri sarin cakram di julu. Nani pakai apa ndeq? Ah, bang tengah orang. Cepet. Cepet. Bong, bong, bong. Lanang keren. Oh, luar biasa ini. Becak. Hei. Plak, plak, plak. Hebat. Jelas tiang polar. Bangga. Sudah, Mama? Ma. Terus, ayo. Wah, wah, wah. Wah, wah. Eh, dengar. Wah, wah, wah. Eh, dengar. Wah, wah, wah. Eh, dengar. Wah, wah. Eh, dengar. Eh, dengar. Eh, dengar. Percuma Mama Dodo Muhammad, wah, eh, dan. Kamu bisa salah apa? Imah betul lagi. Eh, dengar. Kalah sudah, Bapak. Masih kebal. Wow, wow, wow. Biasa anak muda. Mau kita ngerobot nanti. Ayo, ayo, aku lebar, lebar. Ya, daripada dia kalah, terpaksa. Ibaratkan nyamuk. Sekarang kami sudah jelas-jelas kalah, Boban. Ndeq. Loh. Ndeq kalah. Kenapa lagi kamu? Ndeq kalah pori tedong. Sejenis apapun itu bisa dilakukan, Boban. Namanya orang Main ini aku main, main, coba main. Loh, bukan aku. Coba aja, Boban. Tapi adikmu. Belai. Bo, bo, anak baso. Belai. Yang warung anu. Wawan. Nah, sekarang giliran kamu, Boban. Silakan kamu, Boban. Di sini tahunya. Di sini aja, mele-mele saya. Tidak mau diperintah. Bapak gemes sih. Sana kamu. Minta kok jaga Bapak Sabri ini. Jangan bisik-bisik. Jangan tahu, jangan bisik-bisik. Aku sudah tahu. Tung, kacang atung lama-lama jadi satu. Misi tak jojo idung. Karo. Orang tunggu tambah gawe ya. Tadi. Pas unginan mau makan nyemen gantian tadi. Orang nembak. Goyang tengahan. Jojo kedok. Itu anu. Posat, posat. Kalah sudah kamu, Boban. Enggak, lihat dulu. Gitu, Pak. Ini salah sambung. Bodoh dirimu sekarang, ya. Kenapa kamu? Sekuat-kuat menahan sakit, itu bisa dilalui. Tapi kalau Muhammad sudah kepurik, Kalah. Jadi adu kami kalah, Bang. Kalah. Kawih anu, syair anu, syair berdarah anu. Baik. Lah, apa lagi? Beres ya, kau berangkat bae ndeq kebeng manggong aku. Lamun menu, coba balaq anak Sari, Bang Kol. Hao, Ari. Onyaq-onyaq. Eh, onyaq-onyaq, anda jaga diri mana kau? Dah baik. Beng-beng kelikit manggong di awak mana kau? Apalagi nderem mau. Ngau, iya kamu sekarang iya kemeletan, ruan panggongan kelikit. Wah-wahan jang. Ari. Iya, iya. Ndeq merasa beleq lalo baik. Hem. Hem. Ama Bang Kol, suruh anak Sari julu, ye uleq Maq Bang Kol. Ite kance due saq belah leq te Maq Bang Kol. Aku takut terjadi apa-apa ini, ini. Coba lalu anak kang ama aiq julu mele ngupi ama anak-anak. Au. Ah, ndaq kurang mele ngupi, no, coba. Aruan dengan panggongan kocor. Tuh, lepotong jangkeh nu baik. Au, aneh. Bang Kol. Hem. Ite semakin toaq, semakin kangen leq side, Maq Bang Kol. Yo, araq jaq toaq, ie saling perlu, saling asuh, saling asah, saling tunah kangen. Ndaq papa saq bajang dapet paling beketetan, kok saq makin toaq, semakin edet, pekapongan, pekapongan, bareng mupakat. Tuah, Maq Bang Kol, laguq side tege belen aku merariq, Maq Bang Kol. Ndeq lalo ketegahan jaq dengan mamet. Turut sunah Rasul, lamun mampu, sekeq due telu empat, lamun ndeq mampu, sekeq doang, due anak bilin tedem. Lamun menu Maq Bang Kol. Lamun daraq bae dengan nine saq mele redet pemadu, ndeqn taon harus bendera Siti Sarijah. Apa bendera Siti Sarijah ni, Maq? Apa? Bendera Siti Fatimah, anu. Iya. Ndeq mauq seroge. Bang Kol. Coba side serius, Maq Bang Kol. Sai nu? Penasaran, Maq Bang Kol. Ai, ndeq ketaon base daraq penabit. Aku takut, Maq Bang Kol. Coba perhatian di rumah. Ndeq taon sai rapat di gumi paer, aduh, leq repuq, ketaon, dia butuh bebalik Maq Bang Kol. Au. Dia jaga isin imping semalam no, Maq Bang Kol. Iya. Ada dengan jahat saq dateng jok te, Maq Bang Kol. Sang batur-batur, ya, liku bobot-bobot, balik. Maq Bang Kol. Iya. Aku takut coba side. Zaman ni, ndaq girang takut. Bobot ruwet, gati ie badeq boyaq teloh. Ambil lain dengan lu. Coba boyaq, Maq Bang Kol. Assalamualaikum. Salam, muni dengan salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ama. Apa? Saya jaga epek bembeq oyaran saletan dengan tumu. Yau. Akan dengan baso nene cara jaga bembeq, nene belah puleng beguna begater. Ndak pasti deh, deh. Gombe. Ini raun. Daraq bembeq, sampi doang one. Ah, tambah. Sampi unin kok. Sampi, Ama. Ndeq demen kance bembeq kamu. Sampi, Ama, tu, anu. Gombe. Tu taun. Oyaran, tanda-tanda. Nah, itu tu. Tu, antu kalau batu mata ni. Bengaq, akan den jaro arep, den jaro pelengan, den jaro sohan, keno. Ini keketawa lah sia. Aneh ngerekam tu tetembak. Ah, apa bak mai kelompok aji lah? Ah, aduh, ah. Rong. Bos, dengan saya jaga ente sampi di bembeq begelam lebuan gorok bembeq. Oh, kando none. Lamun menu berembe ama Mangkol? Salah tak cerita, temo ame si sampi. Temo ame. Ak milu ama Mangkol? Dia, dia, dia milu dalam perakosa. Enggak, Anu dulu nane, coba ketua nembe leq lambaq jang melet nyodok ngerodok inem, Pak. Ngerodok inem mone. Ngenem jago kanak kenim dia jago lama-lama. Hei! Mbe jaq leman sebenar? Mane taletan itu situ. Wah, kan kon enak lambaq, kena anggap geteng sampi none. Ilah sampi sai jago nyerongka. Au, anu coba menung. Aruan ama Bangkol. Ah, bah. Bele. Rembe, rembe ruen sampi, rembulun sampi no. Anu batu-batu ruen, itu keluwe. Ah, au, berong. Mbah, tu. Coba kenaan dan amun araq apa-apa bareh aran nembekul hal. Ada pusaka. Hal. Aro lupa. Enggak, mantap kok. Hei, ada lupa ada. Pacuan dan ronde itu ya. Oh. Nane wahama. Oh. Oh. Wahama sapu gumi paer wahama. Kaletan topi biji sapi. Ndeq kamu sah nyarek mendengar dengan kamu menintang. Ente ngasih sapi ya, Pak Atuk. Gombe. Surau. Oh, surau. Itulah tuang demok. Kemarin, au. Au. Ane tulah tane, terus demok baju-baju nenak. Aduh, aduh, tekan baso, Mbak. Tekan baso, mana keni? Maq Bangkol. Aku takut sih dengannya, Maq Bangkol. Aku dulu bayu deh, Maq Bangkol. Berembe, berembe, bareh. Aruan tulak kau. Aruan tulak kau, Maq Bangkol. Takut, kau keluruan. Aku beda nggak lagi melek. Apa, apa? Maq Bangkol. Itu deh, sedikit Maq Bangkol. Takut, Maq Bangkol. Awak kembe takut. Ya, beketuan dulu. Beketuan ke baik. Sai sebenar side? Sai itu datang-datang lalu. Datang-datang rengas, datang-datang keras. Sai sebenar side? Ini kita rengas. Baru semua apa sih kita tapi takut-takut. Tersinggung saya. Paman, sai sebenar side? Aneh-aneh saja. Raden. Raden embe sebenar side, Raden? Raden Jablak. Raden, ini kerajaan Keling. Oh, tukang buku cawet. Oh. Paman, side tukang buku cawet, Paman. Oh, salah dengar. Saya anaknya Raden Keling, kalau dia itu tukang popok celana dalam saya. Paman, side tukang popok celana dalam? Apa wajar anu seorang bangsawan anu yang oleh tindak tanduk taun anu kasar no. Aku ah lawan kasar. Sampai sebenar-sebenar pupuk cawet atau Raden? Sampai jari Raden, sampai tukang pupuk cawet. Coba, coba lihat. Coba boye baju-baju. Adakah saya tidak cocok jadi Raden? Maq Bangkol. One, dengar. Araq saq belawan. Tolah hogat. Mana dia? Mana kancanya? Aku. Coba deh. Aku saq belawan. Coba deh. Coba deh. Side harus percaye, leq kebon ndeq araq sai-sai, cuma aku kance due, cuma Bangkol. Ndeq sesuai suare gajah pemuaq, suare masih odak pemuaq, wah kisut. Kita nganggur, mari kita perakosa. Ya, Pak, timbang-timbang nganggur, mari, mari. Paman. Apa? Dewa paman menurut aku. Lamun side ndeq mele ketuan, lalo leq kebon. Wah, saya ngerengas lalu. Lalo leq balen. Aneh. Aku ndeq bedoe kance selain Maq Bangkol leq te. Lamun side ndeq percaye. Kalau tidak ada kancenya, mari kita perakosa. Bangkol. Tulung Bapak. Jangan. Ndeq tao Maq Bangkol. Hei. Aku tukang jaga. Aku tukang isi. Paman. Paman. Baris beng jagung, baris beng ngambot. Tidak aku teh. Baris beng ngambot, baris beng jagung. Tidak aku teh. Bangkol. Ah, apa itu? Ternyata aku bingung, Maq Bangkol. Apa sing bingung? Aku beketuan, solah-solah nie jelasang aku. Saq ni tukang pupuk cawet, saq nu Raden. Ketuan saq ni, ni Raden nu tukang pupuk cawet. Aku bingung, Maq Bangkol. Ketu daraq, kancen due, due ekor tu, ah. Sai kance kan aku yang ngerau. Ie ndeq percaye ite kance due, Maq Bangkol. Lamun ndeq sabi terserah. Beta kai. Weh, melem de anak. Melem, bedoe anak, ndeq naraq kance kan. Sekali anak. Sekali anak begerobosan lime. Wow. Maq Bangkol. Apa? Ndeq percaye leq dengan tukang pupuk cawet, Maq Bangkol. Oh, biase ite nipu raos caleg jari nene ya. Caleg, Maq Bangkol. Ndeq nani ya buktiken. Sekali nganak lime begerobosan, due kali nganak 10 begerobosan, telu kali nganak selusin. Berembe, Maq Bangkol? Apa? Buka. Mele apa ndeq, Maq Bangkol? Sembe dah begerobosan dan lime sekali, apa aran? Berarti ni pejajah, Maq Bangkol. Nulah waye nisi waten ni. Sembarang bangkol ndeq bedoe anak. Oh, no, no, ni. Oh, oh. Nah, ini nih. Ini obat bukan sembarang obat, kalau diminum, mata hilang, kalau diminum, mata digosok, mata hilang, hidung digosok, hidung hilang. Aneh, Maq Bangkol. Barang lamun ite inem, telang beweh, Maq Bangkol. Oh, enggak, telang beweh. Gosok, mata hilang. Daun hilang, pirang. Sekali minum ini bisa menghasilkan dua kelusin anak. Ini obat bukan sembarang dikirim. Ini dari Arab Saudi. Maka dari itu, saya akan membaca mantra. Ketuan jaq, Bangkol, gratis apa ndeq, Maq Bangkol? Iya, coba ketuan kamu nangkol. Ndeq bayah-bayah, gratis. Gratis, Maq Bangkol. Lihat kita. Oh. Ini boleh beli anak, Maq Bangkol. Oh, bener. Bayar. Nah, Bapak, baca mantra. Sini aja. Bong, ngamuk, Bong. Apa? Ngamuk. Dia enggak gitu. Pegatan menterendeng. Karo ngamuk. Bismillahirrahmanirrahim. Karo ngamuk, Bong. Nenek, wah. Pada Angkol. Karo, Bong. Baning ke inem, Angkol. Au, aneh, inem bae. Ai, ai, aran ie. Inem, Angkol. Au, aneh. Mudah-mudahan anak lime, Angkol. Au, belum dengan anak lime. Au, au. Coba inem, Angkol. Ah, inem ada aneh. Aduh. Paman. Lamun ini anak berembe, Paman? Aku aja jadi anak. Paman, lamun kende ini anak, apa jadi janji, Paman? Aku aja jadi anak. Maju apa? Baret, baret coba. Bang, kembe. Apa coba dadah? Minta nyoba, apa yang coba? Oh, coba, coba ngohat. Barang kejaga coba sendiri. Kita ganti baret. Apa? Coba ini mau, Bang. Au, rembak-rembak, mai. Beda aku, mai. Dia jadi sakit dengan dulu. Astagfirullah. Mati-mati coba di belah ya ini. Saling benci, Paman. Ah! Subhanallah. Beda dengan apa pun deh. Bapak ni, bapak ke kamu bangkol dia. Ada video drama. Coba sini nama bangkol. Ah, ada dia selongkang dua longkang, tang anak mu nak kamu. Ada main dia selongkang dua longkang, dia dalam drama. Pusing kok bangkol. Hilang. Abang bang. Kalau ini salah-salah, bareng isi sadaran lalu goyak ke dalam. Diam, Bung. Karongan. Alang-alang si dongke, Bung, karongan. Karong si. Bung. Karong si. Jajah, jajah. Diam, Bung. Bejuan. Nah, kasap, kasap, Bung, kasap. Itu kamu mana, Bung? Kasap, Bung. Ni kan kau jangan aja dah ke kampung no. Eh, Kak, panjang malu. Panjang doang kau ya ni ya. Aja melek aku. Ibu, bangun, Ibu. Ibu. Ayah. Bangun, Ayah. Ayah, Paman. Ada apa dengan ibu saya, Paman? Saya tidak tahu apa-apa. Jelaskan, Paman. Ibu. Ibu, bangun, Ibu. Ibu. Ayah. Ayah, bangun, Ayah. Bila jadi amaq aku tego-ego. Paman. Dia kalah itu. Kalah dia. Ada apa dengan ibu dan bapak saya? Ya, dia tidur malam. Kenapa harus tanya kan sudah melihat dia tidur? Apa yang terjadi sebenarnya, Paman? Dibuat mangkal sebelah kamar. Dia sudah kekok-kekok sama buahnya. Paman. Oh, baik, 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 baik. Dia baru ini yang waktu. Bang, kereng bae angkat satu, eh. Wah, ya, mabuk, ada bom. Derek lagi jembung. Oh, ya, ya. Oh, ini boleh lah. Wah, baru pulang aja tuh. Saling pulang, Bang. Apa? Oh, ngasen, ngasen, Bung. Ngasen, Bung. Bangun, Ibu. Iya, Ibu. Apa yang terjadi, Bu? Ternyata nia jahat, Bangkol. Bangkol turun, Bangkol. Ternyata kamu jahat. Kamu main-main kayak aku, ya? Paman. Main ini, Bang. Barang ngerti, Paman. Bangkol. Ternyata anak Kesari, Bangkol. Teketahuan anak Tara, Bangkol. Berembe nasib Sari, Bangkol. Nuhun, ya, pejajah angkaq. Ayah, apa yang sebenarnya terjadi, Ayah? Mangkol. Mangkol. Sari. Anak salam, Sari. Lewat mana, Sari? Ente tulis anak. Baiklah, Ibu. Anu dateng malik, Sari. Ente, Sari. Tulis juluq anak. Hei. Hei.